So weh yuh seh, yuh not even yuh greatest enemy. Enemy, mi nah tell fi go round deh. Yuh nah invite fi go round deh. Somebody a lef round deh so. Anytime somebody go round a dat part a river, somebody always go round deh. Somebody haffi lef. Yeah. Especially when yuh So if unu all sit down yah so nuff time and see all come some car gone round so, weh unu tell unu self seh? Mi see people already, yuh know, bredda. Mi see round it already shallow like yah so, yuh know, people still bloodclaat jump. Oh, dat mi nuh know, yuh know. Think a joke. Something wrong. This man can't tell us a elder, bredda. Tell dem, man. So weh yuh seh now, mi bwoy? Nuff time unu sit down yah so, and when unu look, unu see car after car gone round deh. And unu a listen fi hear seh one lef round deh. Yes. Before we go, everybody. Some old ancestors is there. Somebody haffi lef deh. Somebody haffi lef. At all time. Yeah. Joe, yuh did vision it already, so the whole of yuh woulda come down. Can you? Yuh know seh, yeah, mi and Jerry dem deh water and dem swim cross and mi a swim cross with dem and we reach inna di middle, mi haffi turn back. Of course. Mi seh mi reach inna di middle, mi haffi turn back, mi feel the The water just hold yuh so and stop move. Yeah. Yuh know? 'Cause hear man yah tell we now one history seh him save one family round deh the other day when him One whole family. If father stand up and watch him whole family a drown and can't save none. Can't go inna water. One wicked that, yuh know. When the last step on the water, and the water come up and seh, "Come out back." Mi check seh the And lef him check seh the woman jump off, yuh know. A go try save the likkle bwoy. Yeah. 'Cause the woman did deh and the woman come like him can't bear wah a gwaan. Remember the bwoy under the water, yuh know, 'cause mi inna car sit down, yuh know. Yeah. 'Cause mi just come, yuh know. And yuh a see everything weh a gwaan. And mi a see everything weh a gwaan. Mi seh when time mi chuck off, bwoy, man, is a sight that yuh see, yuh know. One more dog. Yuh see, inna COVID. The way yuh chuck off inna the water. Believe mi, inna COVID, yeah, like 2 year, yeah, mi just seh government a lockdown round deh, yuh know. A bare death did a gwaan round deh, yuh know, bredda. Yeah, 'cause when mi deh a market, mi see whole heap a people. Serious, the people, the government a lock it down. Yeah. No lockdown round deh. Yeah. The amount of people weh a dead round deh, bredda. We a go round deh today. No, today. Yuh alone a go go round deh today. Which yuh nuh can see people a river we a go, but mi bredren a instruct we seh we nuh fi go round other side a river deh. So hear a, we nuh even a look round deh. We a go down a weh we used to. Unu go down so, man, down so nice. Yeah. We regular spot, yeah, we nah go round deh. Yuh mommy dream seh yuh drown round deh already. Yeah, mi nuh waan drown. All right, so mi nah go. Down so nice, man. Yeah, man, down so nice fi true. But round deh so definitely, yeah, auntie, bredda. As a friend, yeah, tell we. Yuh know mi rate yuh. Yuh know mi rate yuh as a bredren. Yeah, man. Yeah, man. How yuh mean, Brooksy, man? Then a good bredren. Yeah, man seh worst enemy. Him nah invite we round deh. All right. But this one a elder weh deh yah, come on, him can tell yuh the history. Yeah, yuh the elder tell yuh seh one sand round deh weh carry yuh, weh slide yuh, weh slide yuh, yeah. But definitely too, not even the sand come like something round that whole water and drown. Yeah. The water have something. To mi a some, mi feel seh some spiritual one go, dem drown it somebody. Believe mi, tell yuh, man. Yeah, man. And then dem gone. And it back that one. Two likkle youth round deh, yuh know, bredda. And which part the youth drown it, the water can get a mi knee. And mi a tell yuh that right. And a deh so him drown. Him drown. Mek him put down him hand and stand up. Stand up. Can get mi knee and it still a drown it. Something wrong, man. Mi a tell yuh. And the bredda come out with two beer in a hand and drink dem and broke the back. And we a tell him seh, "Yuh can't broke the back yet." Yeah, people will cut up people. I used to be time we reach up on the road, and bawling look like that here. You can't go out. And a big man. Big man. Water nuh catch a big bwoy knee, and the bwoy drown. Big man drown, the water catch him a knee. Yeah, the elder tell we dem seh, yuh know, seh. Inna the water, mi feel it. Yeah, man. Inna the water, mi alone inna the water, mi fi come out 'cause mi feel it. Bro, one time mi ever go round deh go swim, yuh know. And mi jump off a the stone, yuh know. Mi not going there, and mi nah carry mi people dem deh neither. No day we a go one river go cook and eat, we not going there. No. The water carry mi down like something, something go down under the stone, yuh know, bro. Yeah, go wash round there. Something wrong, yeah. Something wrong round there. That's why mi seh, mi not going. Something wrong. Some inna di late and early, long and years, something. Something happen round deh. You know, you know, soldier tell mi seh him nearly drown round deh too, yeah. Yeah, man. Cause him ask mi seh, "Weh should mi a go?" Mi tell him seh, "Round deh." So him seh, "No, yuh nearly drown round deh, man." Which people nuh can see a river we a go, yuh know. Yeah. So yuh waan gwaan. We a go go a one place weh wi bredrin dem a tell wi seh, nah, hear di man a tell wi weh nice, a deh we a go a di nice place. So, people, we nah go weh nuh nice. We not going where nuh nice, yuh hear? So, respect, yuh hear mi, bredda? Manners and respect, man. Every time, yuh hear? All right, mi bredda. When deh? Somebody have to go round here. Somebody have to run di river, 'cause mi not going round here. And di man start talk. And mi seh, "A nuh round deh so we a go, mama. Down so." Nah go round deh. Yuh see, round in front, di man start talk. Auntie get serious. Then come out a car and laugh and sit deh, yuh know. Yeah. And that Yeah, man, mi nuh find mi good friend, Mr. Squire. So mi and Mr. Squire did deh talk. Yeah. So di man a tell wi nuh know what, seh deh so nuh place to go. Yeah. No, sir. Maybe cut argument with Mr. Squire and start listen to this man here, yuh know. 'Cause this argument a sound good. And get quiet. Hey, Brooksy. A good thing him buck on Mr. Squire this morning, yuh know. And that Squire have him weak, bredda. So, di man tell mi seh, "Don't go round here." Cause mi know nuh daddy a drown, yuh know. Mr. Green Water? So mi nuh know a who, yuh know, cause mi know a nuh mi. A nuh mi, yeah. Mi nah give up my pints so easy. And daddy son nuh deh, yeah. Mi nah give up my three pints so neither, pretty. Mi a idiot. Yeah, man, mi? Seh around deh, yeah, God, what mi tell yuh seh? Mi seh, mi? A di only place pon Grande weh mi nuh like. Mi waan dead peacefully. Seh last time mi go deh, yuh know, mi never waan dead pretty. Swim cross, yuh know. Not even dead, mi nuh waan dead. Turn back how mi feel. Yuh know mi waan dead? Just go sleep and nuh wake up. Try go and sleep and just nuh wake back. Like a who Like mi granny. Mi nuh waan dead. Mi waan dead good. Mi nuh waan dead. Mi nuh dead. Mi nuh waan dead none at all. Whether dead good or bad, mi nuh waan dead. Mi a tell yuh nuh how mi waan dead. Yuh coulda dead good. Oh, dead and good go together. What? Never have no diving glass. True mi never have no diving glass. When mi can look and dive, go party down and look if no cave down deh. Yeah, that mi waan see, 'cause to how di water a suck down deh. Mi nuh like it. It come like one cave down deh when lead down. But stay down deh, mi nuh waan see it, yuh know. Mi nuh waan see ball down deh. I do not want to see it. Down deh haunted. Why di food deh nice bad? Yeah, man, when yuh nuh hungry, so food sweet. Mi never hungry, yuh know. 'Cause from mi come, mi mouth a work. No, man. Bun and cheese. How much in lime Ruddy give mi inna cup wid mi cherry drinks? Yuh know di carry something deh, yeah? Ruddy squeeze how much in lime inna drinks give mi, yeah. Around six green lime mi have to squeeze inna cup dem give mi now. Yeah, man. Fi what? Feel bad. Yeah. Fi him belly did tek him. No. Miss Cherry drinks weh mi mix. So him squeeze one lime inna it again. Yeah. And di lime refreshing yuh up and bring up one taste deh. Mi have to squeeze about six lime inna about six different cup dem give mi. What yuh a seh? Mi think di drinks woulda done. Which one yuh get? 'Cause mi deh, mi have to go walk go down. Mi deh and a tell him seh, what a right did when Miss Cherry come up. From down, 'cause Miss Cherry dem did go fishing, yuh know. What a right when Miss Cherry come from fishing inna one likkle cool drink she drink. No, no less. Kiss teeth, tell seh, boy, a so yuh go inna bubble. Like a tea. Not even lime left fi rinse off di two fish. Boy, Miss Cherry, yuh drinks nice wid lime. A Minute Maid. So, Dorian, weh yuh get white yam? So, how yuh life nice, eh? All dem dumpling yah now weh Ruddy mek, dem yah cyaan eat. Dat even fork cyaan cut. Weh mek yuh teeth dem yah so tough? Wah? Dumpling. Dem nuh tough. Dumpling nuh tough, Brooksy. Memba seh fi mi teeth nuh strong like fi yuh, yuh know. Oh, artificial teeth, yeah. Oh. Yeah, yeah, di artificial, nuh so it go, man. Yeah, weh yuh a eat so? Nah, we cyaan run through flour, so. Pretty, yuh a go fat like mi. Nuh bother wid it, nuh bother wid it. Dem a cyaan run through flour at all, Bingy. My teeth a come like plastic. Pretty, how yuh afraid fat so? Mi a stay like daddy. Mi keep, both a unu cyaan tek, both a unu cyaan tek off a money. No, mi, mi tek off myself. And nice and sexy and clean. Nobody cyaan tell mi seh mi nuh look good. But like him, bro. Yeah, no man, mi a stay like daddy. Yuh come like, yuh know, stay like yuh father. Who mi a come like? Mi a go come like, where's the name? The auntie. Which auntie? What's your name, man? Janet. Oh, nothing wrong if yuh come like Janet. Oh, Janet clean and pretty. Nice boy. Yuh look like Janet Biggie. Yuh come with a fair body. Boy, that ginger something have to go lick mi belly today again, yuh know. Yuh crazy. That ginger have to go lick mi belly again, man. Mi really want something fi drink. I drink water. Nuh drink none. Oh, yeah. Yuh know seh this a go do mi something and trouble. I see him drink some here, yeah, so nuh good fi yuh belly. Mi seh last time mi come here and drink, him nearly kill mi when mi go down inna night. Pretty, we haffi go open one restaurant and put in deh fi fry brown chicken. Pretty can brown chicken. Yeah. Yuh just like the breadfruit? Yeah, man, I'm like mi and the breadfruit bingy. We haffi go buy back Dorian Pepsi, yuh know. No wrong. We are one family, yuh know. Dorian Pepsi get drink? Yuh know, yuh carry Appleton here, yuh know. And yuh go carry Appleton here, yuh know, Shani. Appleton can't drink without Pepsi. Yuh did carry Pepsi? Like mi a turn yuh head drink it, no? That's what she drink fi her rum. A brandy water. Yuh know mi nuh drink rum. Ah, she see. So Appleton a what? Mi know, but mi nuh, yeah, 'cause mi nuh have no Campari. Dem never tell yuh seh nuh fi crack no bone. So unu never know seh unu nuh fi crack no bone when unu come a dem place. Something haffi go do mi. A Dorian. I mean, Mi nah act nice inna camera. Dem tell unu seh when unu go out, unu nuh fi crack bone. A Riverside. What mek? Unu deh. What mek? Ancestors will drop yuh. When dem seh, "Yes, thank you, Lord." The man, the woman, he tell seh, "Thank you, Lord," when she eat down. The man. The woman seh so, and the man mash up the woman. If a Lord give him something fi eat. You mash him up? Beat the woman to The man left it go. The Lord provide fi we. "Thank you, Lord." And if you want time fi you. The man upset bout him beat the woman, nearly kill him. Something couldn't go so. Show me here, go. All a man deh a real dog. How yuh mean? If a Lord give the woman something fi eat. A lie. So mi seh, can't go so. Mi seh, "Thank you, Lord," though. So mi think something a big stone. Alright. He couldn't take himself as the Lord then. Yeah. And tell him seh him nuh wife at all. Yeah. Right. This come like the man weh did a dance. This deh come like the man and the woman Roddy weh did go a dance. And the woman a dance the tune weh name Take Weh Yuhself. So when the woman dance Take Weh Yuhself, dance Take Weh Yuhself and come back to the man, the man cut him up. Ask him weh him did go. The woman seh, "Dem nuh take mi go take weh miself." Yuh nuh hear the tune? Everybody unu lie, yuh know. That tune like any woman. Him cut up woman when woman come back. Seh woman go keep man all gone with man round and then how long that Take Weh Yuhself. So the dance the woman a do when him Take Weh Yuhself. So, not even 2 minutes that nuh The woman take weh himself fi couple minutes. Yeah, go outside. Yeah, him take weh herself. Yuh nuh know a song? Yuh nuh know a song when him Take Weh Yuhself? Everybody start take weh demself. Yeah. Well, the woman take weh fi herself. Well, when him come back fi him man cut him up. Two knife pon him. Cut him up bad inna dance. Nothing couldn't go so. Switchblade. Yeah, with him switchblade, Roddy. Well, a the woman now weh seh thank you, Lord, when him done eat and fi him man cut him up. Yes, sir. Seh if a Lord give him something fi eat. Then him nuh the woman Lord. Yeah, no, him a king man weh provide the meal. So the woman seh, "Thank you, Father, thank you, Lord." Cut up that like curry mutton. Yeah, man, him box down woman round table long time. Yeah, black people nuh easy, yuh know. Dark, yuh know. Like midnight. So what unu a go do with dem fish, yah? Yuh have somewhere fi put fish? Mi nuh have somewhere fi put not even whistle. As mi done, 10 o'clock mi left, yuh know. 10 o'clock tonight mi a leave. Unu nuh worry bout dem. Dem gwaan eat. Yeah. See three eater dem line up here, yuh know. See three eater dem line up deh, yuh know. Alright, dem cyaan done eat. See three top eater yah already. And Dorian. Yo, everything we drop get spanky and drop asleep, see? Yeah, man. Yeah, man. Man a go nyam yah till batty shoot yah today. Eh? Yuh have some man weh cyaan eat nothing, no? Eh, mi know, man. God, mi God. Dem mi nuh tell yuh bout the man weh when him come, come see we a cook 4 pound a rice and two corned beef. The man seh dat a nuh nothing, man. put on 2 more pound a rice wid one another beef, cause him come. And send me one grotto. Send me two grotto and one. And di man buy two grotto and one more corned beef. Him heat so till di rice cook, yuh know, Ruddy. And two likkle bottle a soda. And two a dem Pepsi bottle a drinks deh, yuh know. Within two grotto and him corned beef, yuh know. Yeah, man. And brush dat in and a wait pon him 2 pound a rice fi cook, yuh know. Yeah. And yuh haffi tek out di eggs and two. Him a tell yuh seh a nuff him want. If yuh give him nuff. Cause him eat nuff. Cause him eat nuff. And di man just nyam two grotto, yuh know. Yes, sir. So yuh can't stay deh. How yuh mean, put weh? And yuh want see him likkle? And yuh want see how him slim. Yuh know seh dem people deh eat nuff? Ah, dat mi fi tell yuh. So how yuh nuh eat nuff? Mi nuh do dat, mi nuh do dat. Mi can't trouble no food. Yuh eat nuff? No, fi yuh, weh mi haffi put in? Sometimes mi fi wonder how mi big so, cause mi nuh eat. Especially when likkle people dem take. Den yuh never hear bout di man weh a go a bush, Ruddy? And him carry 5 pound a chicken back, and 5 pound a flour, and 5 pound a cornmeal. A go a bush, and him pound a salt, yes, fi go cook. And him seh him have yam and dasheen inna bush a go put wid him five, five, so him haffi carry pound a salt fi cook dat. Yeah, yeah. Yuh show yuh di amount, yuh know. Yeah, man. Memba, yeah, man have yam and banana and dasheen and cocoa a bush too, man. A go put wid him. Yeah. Him 5 pound a something weh him buy. And when him go up di road, him buck up on him wife, and him wife seh, "But mi nuh coulda just come a bush wid yuh today?" Him seh no, she haffi go carry her lunch. Cause weh him have a just fi him. So yuh tell him wife? Yeah, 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 yeah. Mi ain't nah bother go. Him haffi go carry her lunch. So who hold her? Weh him a carry a just fi him. And him wife cook fi him or him cook fi himself? Him cook fi self too when him ready. But must cause mi can't cook dat. Ah, look here. A restaurant business dat, brother. Fi cook fi a woman, fi cook fi a man like dat. 5 pound a rice wid 5 pound, 5 pound a flour wid 5 cornmeal. Yuh can't eat 5 pound a flour. Mi can't even eat 2 pound good. How dat need? Mi can't even eat pound a flour so good. Man seh woman haffi go carry him own lunch. Cause a 5 pound a something yah weh him have, five chicken back, five flour, five cornmeal. A just fi him alone. Yuh can't cook no food, yuh know. So him mummy haffi go carry him lunch. So him a draw one dozen dasheen and one six root a cocoa, and one 5 pound a yellow yam put wid dat, and one five bunch a banana. After a nuh argue him a feed. No, him man a cook him lunch, a hard working man, Pretty, di man work a back. Daddy nuh care how hard yuh work, dat a just craveness. Just stomach sick. And when man Sir H? Sir H nuh ramp wid food. Dem man deh nuh play wid food. Yeah, man. Man, mind di fire, mind di fire. Dem man deh put weh food wicked when dem a put weh food, man. That's why dem dead from all kind of ailment. Mi nuh tell yuh seh mi go a bush wid di man one morning, Ruddy. And di man seh mi fi come mek mi and him go squeeze one 40 cane. Mi fi carry mi water jug. Mi go squeeze one 40 ribbon cane fi mi and him. Cause him have him squeeze a bush, yuh know. Weh him mek fi squeeze di cane dem and wi get di cane juice. Yeah. So mi go wid mi water jug. Yeah. But when mi go, mi see di man a go wid one bag pon him back. Big. So mi think a dasheen sucker or plantain sucker di man have a carry. Big. Big bag pon back, di man. But when mi go, him drop it down and him out doorway. So when mi check it, mi see seh a bread inna di bag. Fresh bread. Be reduced bread from down a bakery. Mi a pig up deh. Yuh know dem 5 pound bread weh dem carry back from shop? Mi a pig a Weh di fish pot man dem buy fi set fish pot. Raise pig. Raise which pig, man? Hear weh mi a tell yuh seh, no, man. So yuh see when di man chop down one 40 cane, Ruddy, and clean dem up, and a squeeze cane and a squeeze cane, and fi mi jug full a cane juice now, so mi put it one side. Di man full one another two cheese pan a cane juice and gi mi one, and him have one too. After wi jug dem full a cane juice, yuh know, him squeeze dem yah now fi wi drink. So when mi seh, "Well, a weh wi a go do now? Wi a go drink dem yah?" Him seh, "Yes." When mi look, mi see di man tek out one a dem reduced bread yah out a bag and broke inna two, gi mi half and him tek half. Amount a green dust a come off. When mi knock all fi mi so, yuh know, yuh cyaan see him over deh so, yuh know, Ruddy, di amount a junjo and dust weh a come off a dis. And di man a go seh to mi seh, a dis him eat wid cane juice a bush a daytime. But dat nuh kill yuh, Brooks, man. I know, by di man a tell mi dat, yuh know. Yeah. Di man put weh fi him half, yuh know. And drink half, half a him cheese pan a juice, yuh know. And a seh to mi seh if mi nah eat fi mi. Dat supposed to have a frig up smell in di door. Den mi nah tell yuh, man, mi seh, Ruddy, when mi look pon weh di man a eat deh, yuh know. Da reduced bread yah, yuh know. It strong. All powder a come out a it when him bite it, yuh know. And a bake bread. And den him drink one nice mouthful a dis juice yah. Hey, dem man deh tough and cure like stone, yuh know. So him alone throw away one cheese pan a cane juice. Mi haffi dash weh fi mi piece a bread way down inna di cane walk mek rat nyam it. Cause mi cyaan eat dat. Mi fling it way down inna di cane walk down a gully down so. When him go down deh and a weed out cane. When him a weed cane, him must buck up dat dung a gun. Him mash it lick inna dat like big stone, yuh know. Yuh know why him mash it more, Mi fling it way dung a gully inna cane walk deh, Roddy. Yeah, man. And taste lick like cane juice and dash weh rest. Cause mi cyaan drink half one cheese pan a cane juice, man. Yuh mad, man. And mi have one bottle fi carry out. And dem man deh awful, yuh know. Mi a tell yuh. When mi see di man a go a bush wid di bag pan him back di morning, mi swear seh a dasheen sucker, yuh know. To di mount a something. Yeah, weh him a go plant? Yuh couldn't believe a bread dat. Bread di man a carry fi eat a bush when him deh a bush, man. And drink cane juice. Oh, yuh sit down so. Yeah, man. Near di sea fish. When dem man deh decide fi cook, yuh know, Roddy. A nuh nothing pretty, yuh know, man. A zinc pan dem man deh cook. Yuh know want something in zinc pan. Yuh see some man a seaside, yuh know. Roddy. Yuh nuh ready fi fish? Not yet. Roddy nuh just done eat pretty. Mi waan know weh she a try prove. Woulda vomit up up here. No, yuh want go. Yuh waan kill Roddy? A company mi a look. No, man, yuh mad, Roddy. And we nuh eat no roast fish yet. Yuh share out some fi Mar. Yeah, man, yuh share out some fi Mar. What yuh mean? Remember seh Mar gone a school, yuh know, we haffi share Mar food, yuh know. General, a Mar in here. Yeah, so we call her Mar. Kitty Mar. Kitty Mar. Mar. Share fi Philip too, yeah. So yes, people, which yuh nuh can see. How much dumpling yuh eat, Roddy? What is that? What is that? Mi eat about six already, I go. Yeah. And if di second What is that? One next half dozen deh deh, yuh know. Yuh nuh done eat? Okay, we have people who can hear. Yeah, we already seh him do round six. A him mek dem, yuh know, him mek dem inna fi him size weh him want dem. Likkle and tight. Likkle and tight, fi true pretty. Dem tight fi true. Yes, when dem bigger. Dem harder fi eat. Yuh can't, because mi see dem, dem turn yuh heart. Yeah, true, man. Yuh see dem a now? Yeah. Yuh mek 100 a dem a now, and yuh cut, knock one, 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 one till dem gone. Yes, no, man. Yeah, so till yuh nuh see none. This come like Lurleen and Miss Lurleen and Step Easy. Yeah, man. So people, which yuh nuh see seh we deh pon di river. I know we can't touch no fish yet, cause So what happen to Miss Lurleen and Step Easy? Mi soon tell yuh one night time. Rain a come. Di chicken deh weh pretty fry up and cook dung it nice, like. Yeah, man. Yeah, so. Watch out, getting 100%. He kinda have mi weak here right now, yuh know. So what we a go do, we a go swim and dive. Him get 100%. And who fi tek in water? Water dial tek in water and come back pan roast fish. Man, it come right time. And bread and some something. So one love, nuff respect, big up unuh self. Brooksy and di team out. Riverside thing, cooking pan di ground up there. Big up unuh self. Rain a too hard. Don't inna rain nah fall, dat we can't Get up here, this man, watch everyone for me. Nah run, mi just Go wet up. Yeah, man. Yeah, man.